see protsess, mis toimub, et käsikirjast saaks valmis päris õpik, on minu arvates päris huvitav. Loomulikult erinevad ained dikteerivad siin selle rütmi. Mina kui Mauruse endine sotsiaalainete toimetaja tooksin näite, kuidas see käib ühiskonnapetuse ja ajaloo õpikute puhul. Esmalt, kui meil on tervik käsikiri, siis see sisu toimetatakse, mis tähendab, vaadatakse, kas vastab õppekavale, kontrollitakse faktid ning koostatakse mõiste, sõnastik ja küsimused ülesanded. Sisu toimetatud makett, kus on siis lisatud juba ka illustratsioonid ja kaardid skeemid, liigub järgnevalt keeletoimetusse. Ja alles keeletoimetatud tervik liigub edasi retsenseerimisse. Esimene retsenseerimisring on eriala eksperdi oma, kes võib olla näiteks ülikooli töötaja või mõni muu selle valdkonna tunnustatud spetsialist. Tema ei vaatagi seda kui õppeteksti, vaid pigem kontrollib sisu. Vaatab, kas faktid ei valeta ja kas näiteks ajalooskäsitused on adekvaatsed. Retsenseerimine on autorile hea tagasisidestamise võimalus, et ühelt poolt saate kinnitust, et tegemist on hea materjaliga, mis ta teinud on, teiselt poolt saate soovitusi parandusteks. Kui parandused on sisse viidud, siis me küljendame selle olemasoleva maketi. Aineühenduse või pedagoogiline retsensioon, mis on järgmine etapp, olekski hea teha juba küljendatud õpikule. Sest et seal on sees illustratsioonid, skeemid, kaardid, mõistesõnastik ja ülesanded. Vahel on õppematerjalil niivõrd tugevad autorid juba isenesest, kes koostavad ise küsimused ülesanded oma õpikule. Näiteks meie 5. klassi ajaloo õpiku autorid Terje Hallik ja Karoliina Antons edastasid kohe tervik käsikirja koos küsimuste ülesannetega. Samamoodi on meie kohe-kohe ilmuva 5. klassi kirjandusõpiku puhul, mille autoriks on Aidi Vallik. Ka tema koostas ise küsimused ülesanded oma õpikule. Aga palju tavalisem on see, et me võtame küsimuste koostamiseks eksperdi väljast, kelleks on tavaliselt tegevõpetaja. Näiteks Maurusega on palju koostööd teinud Tallinna täiskasvanute gümnaasiumi ajaloo ja ühiskonnaõpetuse õpetaja Sigrid Abiline. Tema uurimuslike lähenemistega küsimused on meie gümnaasiumi ühiskonnaõpetuse õpikutes näiteks. Väga põnev oli ka jälgida lähiajaloo õpikute küsimuste ülesannete koostamist, kus me kaasasime ka õpilase. Nii siis lähiajaloo esimese osa juures koostasid küsimusi Rakvere gümnaasiumi õpetaja Heli Kirsi ja tema õpilane Katrin. Et õpilane sai nii hinde kui ka kogemuse võrra rikkamaks. Sama kogemuse võrra rikkamaks saamist tahame pakkuda ka oma selle kuu ideekalendri töölehtedega, mis on suunitusega, et õpilane koostab ise kaasõpilastele mingi aine raames töölehti, juhendab väitlust või rühmatööd, viib läbi viktoriini või koostab aineid lõimivaid ülesandeid. Õpetajate päev on kohe-kohe käes, äkki kulub marjaks ära.